Turi kumwe na Akestan, turakora muti Akestan. Inge kwanza abakunzi ba Waka Live niyo kwanza mvugishe kamera yanje hariya. Jewe mvugisha yuwanje uravugisha gwa umuntu. Konaje. Juste nyece ndakuruka mvuga ati bo ikibazo nagira mbaze vema murantunga na bakibaje ariko kubiriza microphone ntibafata uko. Ntibayifata ngo nugira uko ikibazo ngo nagira mbaze ngo murantunga microphone bayifatira. No muvyeyi we yandi ma channel online ama TV online yo mu Burundi. Ufise ibice bingahe byo kuvyema. Haizmango naciye nkoresha umwanya tu. Yego. Aho rero naciye mura Ismail nkuru aciye posting ifoto yo mutipa cyandika ati jameni. Ngubu naye mtasema na TV online kwe. Reka none anabisha yeye iko na nini? Wa fisiki. Mimi kama niko na TV online we afisiki. Kila mtu kuna wake. Niambia tabidono tunachanganya kwa baba tu. Kila mtu kuna wake. Bo wanisaidie tu usicheke. Nataka wanisaidie nikitoa kitu wa like, wa subscribe, nikitoa kitu ndio watu wanataka hivyo. Niambie kwanza kitu kimoja, mkorogo kwanza kufahamu mkorogo ni pesa. Kufahamu mkorogo ni pesa. Wewe ukafahamu mkorogo wewe wambaye jacket ya $300. Unaona mafuta ya nanga haya mafuta wisiga yo kuyambitsa. Sijambizia lakini mimi nikitaka nikupaka mafuta. Mafuta kibaya kidogo inakuwa ni $200. Uruanje sho sinzekera nureka. Kandi ni webo sinzekera nureka. Nao wavuku rukundo nugusa iwanje na wafite. Kirezi chizama iwanje uri nyenyeri murika. Unasikia kadogo kale jamani. Kadogo. Yes, bakunzi ba Flip TV turi kumwe na Akestan, turakora muti Akestan. Inge kwanza abakunzi ba Waka Live niyo kwanza mvugishe kamera yanje hariya. Jewe mvugisha yuwanje uravugisha gwa mu nyuma gwa wewe nyene iri kure. Uri yako mbona kama yelewe. Iyi kamera ni original ni Nikon 710. Yes. Abakunzi ba Waka Live ndi kumwe n'umuntu aheruka guhitinga yitwa Koresha umwanya. Waonesha rekana muri Waka Live. Ndi kumwe na Akestan muziki ya asa nuwawuhevye ariko muri no minsi tuko tumubona ibintu by'ama journalisme. Sinzi ko afise nuze page yo icara kwa turehema. Page yo journalist. Hapa Fazali Sunduta. Hapa Fazali vipi sasa? Fresh kabisa. Fresh neza yaga. None ko urakoresha umwanya. Ndiko nkoresha umwanya nkuko bisanzwe ko mdabitide. Tutaraja rero kure abakunzi ba Waka Live TV. Uwo mutipe ryari twahamagawe muri reunion. Tubwira cyane gutanga gukorera ku bijanye n'amategeko ku bintu by'ama TV online. Rero twari hari abantu benshi nizere ko mwabibonye. Koresha umwanya nawe nyene niho yari yibereye. Si kweli? Fata microphone. Je naifashe man. Uwanda na aesthetic. Unasemaje cameraman? Utaweza huyu nani rakaptira. Bon, ubu rero yari yaje na wenyene ama TV online yari yabaye presenter yari 136 yari 136 muri 136 ngira ngo iyigira ya 36 iyigira 136 yari Waka Live TV ya umutipe yitwa gute Flip GTV niyo yagira umva niyo yari yanyuma muri ico kibanda. Rero abandi barahagurutse ibibazo birabazwa fresh ariko umutipa araho yatuwe microphone arahaguruka ati nagomba gusa mubone yuko nari ningaha abakozi ba Flip GTV Flip ariko bakunzi ba Flip GTV n'abakunzi ba Waka Live TV yanahuye nabi akesi bishoboka yuko yashobora ko yantahuye nabi so general hagurutse kuko ikibazo byabajije ibibazo prido 45 nabiharuye ko we ntiwabajije ikibazo ngira waratinye amaso y'abantu so nyene general hagurutse ndiyumvira ati why ikibazo nagira mbaze bakibajije mbere uwakibajije ujya wa Black TV oh no Lito wa mutipe owe ubandanya gusa nyene ikibazo nagira mbaze cyari cyabajijwe cyamvuga ati so reka president ko nashitse kwanze kam president kwanza Flip TV ko yaje nakoresha umwanya ko naje juste nyece ndakuruka mvuga ati bon ikibazo nagira mbaze vema murantunga
na bakibaje ariko kumviriza microphone ntibafata uko mbayifata ngo nugira uko mu kibazo ngo nagira mbaze ngo muranu microphone bayifatira bizera neza ko microphone yanje naho question yuko ikapta ni question yo kubaha akazi iyi microphone ni gutungisha ni kubeshijeho muri iki gisagara ukeneye kugira gute kuyubaha apara kwishira inyuma y'umugongo urakoze cyane so nyene cyane ndahaguruka ndavuga ati vyabaye ngombwa ko mpaguruka kugira babone ko Flip GTV turi mu bikorwa so akese turamaze kugaragara mu bikorwa byinshi na conference de presse ibitaramo bitandukanye ariko tugataha nyene umengo Flip GTV ntaho yashite umengo ntiyagaragaye nanje nkibaza ati none izina ryanje koresha umwanya ni rito si rito vraiment muri industry ya plus 257 navuga ati reka dutangure ikintu neco cyo kugongana kuba turabagusiya kimya so bagira ubaza ikibazo nyabaki so nagira mbaza ati none twebwe aba TV online aba YouTuber tuba YouTuber ko duhura n'ingaruka nyinshi mu isite tugafatwa amakamera agafatwa ibiki n'igikibanya kubaha mu dufasha ko bari bakibajije none ico ntibari bahejeje kukivuga ico bari bakibaje naje nico cari kiri mu mutwe ivyo nari gurinda gukreya nari gutangura mbaza ngo urumva ngo songo juste ngo malheureusement ngo naciye nkoresha umwanya tu yego aho rero naciye muri Ismail nkuru aciye posting foto yo mutipa cyandika ati ngo jameni ngo unaye mtasema na TV online reka none anabisha yeye iko na nini wafisiki mimi kama niko na TV online we afisiki urafite TV online byo none Flip GTV ni yani I am CEO wa Flip GTV Silva hari ikiganiro twabonye uyu unya ariko aravuga yuko yarungitswe na nyene TV yarungitswe ku gutanga amafaranga uravuze neza yuko TV ari iwawe ijya yari base yari kiki nashatse gira abantu nyene batahure neza ko atari jewe uracyayifise oya nashatse kwanza kubera ko abajene muri ko murononwa cyane n'ibintu by'amakiki amabase biriko birabonona sana mugatana sukutwonona mugatiki no urumva je nashatse hajya neri kujya mu mama ntabone ko jewe mfite amafaranga yo kumufasha ndamureke neza yuko kujya n'umama wo mu isite aba hepfo ya barandiri promoter ni ibigaro bibiri twakoranye ariko kijya nico cagaragaye kwera nakoresheje umwanya ndamuhereza amafaranga namuhereje 85000 n'amafaranga namuhaye ku gatwe kanje nko kumufasha ariko Dani we ndatanga rusha gukoresha ikimuga ukoresha umuntu agwaye umutwe watsibutunga nuko me ntumusigire na isoda vraiment hajya vraiment acebona yuko menguje kumuvyaza umusaruro mwebwe muri ko mukorera mu makiki no inge twe nituruko dukorera mu makiki wakala TV dukorera kurondera amaviews umuvyeyi wa yandi ma TV online ico kintu kwanza cyumva no muvyeyi we yandi ma channel online ama TV online yo mu Burundi ufise ibice bingahe byo kuvyema inge kwanza urumva turafise abantu bagiye barakugwa mu bitaro kubera ibiganiro bakorewe muri wakala TV turafise abantu bari bamugaye bagiye bararonka ubu n'ibintu aho rero tuje mu madetail twovuga ibintu byinshi cyane gusa twebwe dukorera mu makiki kandi bama bagaruka bakadushimira ati ewana merci mwaradufashije kuri ibintu mwakoze kandi akadushimira n'aba diaspora bamwe bakunze gukurikirana ibiganiro byacu kuri wakala TV vraiment muradubahisha icyubahiro kuko nka twebwe iyo tuje tugakoresha imuntu kiganiro ntituba dufise buryo bushobozi bwo kuvuga muti duti twomukuza mu bitaro cyane ko muri rage mahera bakamuvura urumva n'ibyo navyo tuba dufise ariko akese unkunde ndakubaza kwanza nacavuga ndashashimira aba diaspora n'abandi bantu nyine atari aba diaspora bo ngaha nyine mu gihugu ahora baca babikora urumva ariko mwebwe muciye museruka mugaca muza mugakora ijya bonne action bica biboneka yuko wakala TV yakoze igikorwa kinini kuko iyo tutaje gushikira bajya abantu baba bari mu tubazo dutandukanye ko nta muntu ayigarabura utubazo urumva iyo tutari kubashikira bo kwama muri twa tubazo urumva kandi hariho abantu bashoye kugira gute kudukemura mwebwe rero urumva icyo muca muvuga muti reka tubene n'amafaranga tuyatange batubone ko twatanze so oya reka ndakwibutse kwanza ko wakala TV ari ya kera Flip GTV ari nshasha bisigura neza yuko wakala TV igikorwa yo yokora igashira ku mugaragaro kiraboneka cyane gusumbya Flip GTV je tuvyemeranye mvuga tubwe rero kugira ikintu kigaragare neza cinjire muko dushira kwa kabijya wowe akeza naho posting ikintu kuri wakala TV ntushire ko nati kirarabwa kandi kiraronka kirashika aho ushatse
Meflip GTV dutegerezwa kurondeza iyi ndashobora no kukwandikira ati Dan mfasha urize ushire kuri link ushire kuri stat yawe vraiment please ndasavye mewe naho ndayishirako sindayipartage ni bon reko rero ndakubwire neza yuko twebwe kugira ijya kiki twagize y'amafaranga nagize y'amafaranga ijya nayigize kugira n'umuntu abone neza yuko twasohoye amafaranga twisofye kugira avuga ati tukabajya abana barafise umutima ibintu birabwe biciye muri iyo nzira ndibazahora naho so ikindi uvuga tushimye diaspora diaspora ziri kuri bose diaspora ntiri kuri Wakala TV gusa na Flip GTV rafite aba diaspora bayo ni jenyene TV nibo banyene TV bande Rwandanye ngendeye nguvuze aba diaspora natwe turafite abantu badukurikirana oya erega sikuvuga ngo hariho abo kuri Wakala TV hakabaho abo kuri Flip GTV telefone badukurikirana afashe telefone ugapartager aracyonda bose araraba ariko rero Wakala TV ko yamaze kumwinjiramo avuga ati Wakala TV kweri numuvyeyi ngo bivuze sindavyanse vraiment numuvyeyi wandi ma TV online sindavyanse ariko arabo tahura nabati why numuvyeyi gute tumusumbye ama views hari ma TV online nagusumbya kurabwa ibintu ariko watanze intuzenye Flip GTV watanze neza ati twebwe ikintu tugikoze nk'umuntu yamugaye abantu baraza kumufasha bivuye kuri Wakala TV reka keza ndakubaza ikintu umuziki none ko dore uko uririmbye indirimbo yo gutukana utuka baririmbyi n'ubu uracabatuka none iwawe hiti iwawe na Vishu Love vraiment ya ni hiti respect wararonse nagashi wararonse nagashimwe none indirimbo uri kuvuga ko nabatutse ni bon oya ngira ndakubaze rega ntunaye mu bitutsi je sinje mu bitutsi nshatse ndakubaze rakesi umuziki na journalisme ni kiye kikurutira ikindi tuvuga ngo ni kiye kintu turi ikindi byose ni source de revenu source de revenu byose birafise amakombe byose ni kandi bakubwira bati umuntu wari akazi kabi nako ako kuroga no mwuga mubi none wewe aho onyoreka kuririmba ngo neko ufashe microphone do atajwe mfite ryo kuririmba vraiment ngo uyifise ndayifise microphone ndirimbe ufise ijwi ryo kuririmba noririmba ariko amabanga biri ntabangikanwa akese abangikanwa kubera amabanga biri ntabangikanwa ubu urabona uherutse kuduhereza irya ndirimbo wari umaze plus de 6 mois kwanza umwaka atandirimbo tubona kesi ari nyuma ya turare bakunzi urumva nico tumubona yahinduye agakino hari abantu bari bagukunda kesi muri muziki bumva kakajwi ka kesi arimba bo wambye nicare reka ndakobahira ati kesi uririmba neza turabafana bawe bacho umuntu muri journalisme bacho bajuragirika barabura iyo baja niyo bagufatira avuga ati none ubwo ndirimbo si publicity nyashatse kugira guhitukana abantu okay reka rena kugira ikintu kimwe ego si bose batabitahura hari ababitahura hariho nabata bitahura ego ariko ku muntu atahura muziki bariho benshi cyane bagiye bararirimba ari aba journaliste akarorero hariho oya ntiturinde dukoresha umwanya ntabyo twoheza urukura byumva twoheza hariho benshi bagiye bararirimba urumva ari abamotare cyane hariho benshi bagiye bararirimba ari abapoliticier hariho benshi abapolisi n'abasoda bararirimbye ngo okay nguru umupolisi ngo kuririmba ngo ivyo bibaho ni bibaho ego ivyo ndavyemeye ndavyemeye ariko akesi amuririmba yari umuririmbyi mwiza cyane uri umupoliticier ngo kubera uri umupoliticier ntushoboye kuririmba never none muri biography ya Kezi Dani bazokwandika ati journaliste musicien bazokwandika ati yari businessman eske Wakala TV iranditse muri sense iranditse n'ikintu hinge kwanza turaza kubizamo n'ikintu icari cyo cyose urukuba byumva n'ikintu icari cyo cyose kijenze ubona yuko ari ciza kuri jewe ego so bikora urabibona amarubajitu rero ngo Wakala TV iranditse muri sense Wakala TV ko ni yakera yanditswe itanditswe igikuru n'ibikorwa iriko irakora kandi muri sense barabona ibikorwa bya Wakala TV kandi muri sense mengo na Flip GTV barabona ibikorwa byayo barabibona none boreka kubona kubera iki ubu rega byinshi kunyigishe kuko Wakala TV n'umuvyeyi kandi n'umuvyeyi nje ndayubaha vraiment ni biganiro byinshi cyane je inspiration azikuye kuri Wakala TV simbeshe ko ni benshi nawe uri gudukurikirana ndazi wararavye biganiro byo muri Wakala TV uravuga ati antuko bakora bien so Wakala TV je ndashaka ugira ico nyigishije kuri uno mwanya ko ndakuronse abarundi bavuze ati niwe akunda kuvuga neza ngo ntunyenderaho mbonye naho mvuze bitutsi ariko
niko biri numugani kandi umugani ugana kariho ariko reka tuvuge neza ati Wakalayi TV numuvyeyi nshaka kunyigisha about nimba ndazi ibikorwa uhora bibona aro na kameramani wawe nafise indangantuze yavuze neza ati na video ndacayifise ibiryo ino bizikuru neza ko biboneka eske nikiye kintu jewe mbuze akese ntacibuze peut-être ni kubera ko mukiri bashasha tukiri bashasha ibindi bizoza ese kuba umuntu mushasha no kuvuga iki icyo ntigi TV si shasha shasha nk'imyaka 2 oya nta myaka yamaze umwaka oya ariko irumva iracari shasha naje ndakubwiye Wakalayi TV urumva igitangura kwari nko nyene kuri wana twagwaza dukora iki gusa kimwe cyo keneye gukora no gukurikirana abandi batavaya gukora gute yego eko none akezani niwe mu journaliste amwinspira kuri Mondanti da Mondanti kwisi yose amwinspira nta muntu usanye inspira gusa ndafise ukuntu nkurikirana umuntu uwo ari we wese apana kuri Mondanti nawe wenyine acho kugukurikirana kandi nkagira akantu ndagukuyeko kandi bandi bongaye kandi abandi bokugaya yego ariko ukagira akantu bakavuga ati none nawe nyine afite TV Ismail niwe yabajije ngo nuatife ega Ismail yambonye umengo bo ijya nama ndabibutse neza abakunzi ba Flip GTV n'abakunzi ba Wakalayi TV so ijya nama ntiyari yabarongo musanzu yari yabarongo aba TV online ariko none abatari hafi nabo canke abatari oya reka kwamagarira umuntu mukoresha ikiganiro wewe nyene ninasaba kwanza abakamerameni ko bakupa tumamagare umukoresha ikiganiro dukurikirana ikiganiro cyanyu kwanza twumva ikibono kimeze ntangora wawe yarahitanywe na volka muri Goma Wadangu walikufa na volka pale kufanga yani sasa ndugu zangu walikufa wawili kwanza dadangu mwenyewe damu moja na mwingine hivi ni mjomba walikufa barapfuye baragenda mwaraenda kabisa na moto Yes bakunzi ba Flip GTV uyu muntu umuririmbyi wa Akesdan Tanzania kugira ndanda umuririmbyi wa Akesdan numuririmbyi ku giti cyo gusa numuririmbyi naye ko jenze n'abaririmbyi benshi siko Rivo J reka tukura mu sorejwe sivuga cyane turakura mu kintu asante urameze neza niko fresh ndamuzi muri Kongo hano bita Misisi ndamuzi neza urashobora kuramutsa abakunzi ba Flip GTV n'abakunzi ba Wakalayi TV kwanza tawaambia kitu nawapenda kwanza nawapenda tena sana nawapenda kana naomba support tu kama natoa kitu kipya nini bana kinifuatilia kwa sana kitu Rivo J na watu kaleta vitu vingine Rivo J ushaka support mu buryo bumeze gute mu buryo bumeze gute support ukeneye ni mu buryo bumeze gute siteke unajua tena kirundi kwa support ya gute bakufashe iki Bo wanisaidie tu usiteke nataka wanisaidie nikitoa kitu wa like wa subscribe nikitoa kitu ndio watu wanataka hivyo kufuatilia vitu vyangu Rivo J anavara sachet hii ni sachet wakiwagiye mu pochi Rivo J bigaragara neza yuko agiye muri Tanganyika agiye muri Tanganyika araroba acaroba kimya niko cyo bikora man hizo shashi ni faida bei kali sana. Wewe uzangana. Nishaambia $300. Trust $300 dola. Sio maruni dola. None Rivo J urashobora kutwemerera ukavuga mu Kirundi. Kunwa Kirundi kinga kinanikoroga. Ikijya nyene uzi ntacu. Witwa gute? Rivo J. Aracumba kandi arakiye. Aracumba. Uba hehe? Uba hehe? Wafa ya. Sorry lakini jamani. Ubahe subiri pole tuko na kiko na kwa Kirundi kiko na kwa tunajua hata mimi niko Murundi mama ni Murundi baba Mkongomani sasa tunasomea Kongo ndio vitu natuvuka lakini tuko hapa yavukiye he nyoko yavukiye koresha oya ni bavuga nyoko mama wawe mzee yavukiye he nyoko sasa mama yavukiye he Okay. Sorry kidogo mtakana niambia kidogo lakini hapo siniuza vipi hapo sasa. Nakubwiye kwanza ikintu kidogo. Uni mutonyi wa Bidondo nimba tavuza. Uri muto wa Generation Bidondo. Muto wa Bidondo. Rivo J. Baba mubwiza Bidondo. Mubwiza. Nawe ni aba mubwiza siko? Nawe ubahe.
Bidondo kwanza na mitu kutoka kuchangia naye, tunachangana kwa baba. Tunachangana kwa baba, lakini mama kila mtu kuna wake. Nishaambia hata Bidondo tunachangana kwa baba. Kila mtu kuna wake. None Rivo J. Ufisindiri mbozinga hewe. Mimi hapa kwa video kwanza kwa 3. Video 3. Moja inaitwa Washa Moto, nyingine inaitwa Nijewe Nawe, twende kazi. Nijewe Nawe? Nijewe Nawe. Nijewe Nawe. Nijewe Nawe. Nijewe Nawe. Nijewe Nawe. Ishika mufu. Nijewe Nawe. Kirundi. Pole pole tu yake. Kwa kinasogea. Bo Rivo J. Lancement officiel ya Bidondo aritwa ndimo ko takubonyemo kandi muvuka. Oui. Muri lancement officiel ya Bidondo twarakubonye nitwakubonyemo kandi Bidondo yari lancement yiwa kene nyine bantu nyine lancement officiel ya Bidondo ya video zitatu lancement officiel ya nani ya Bidondo ya Bidondo mzee ya mimbo yangu ya Bidondo Bidondo niwe wari uri samani akisema maisha naambia Kirundi mimi sielewi mama msiche Kirundi sielewi vizuri na ananiambia hata Kiswahili kadogo lakini hata Pe Bidondo alikuwa afanya video yake. Sikuweko lakini alifanya kipindi mimi kingali Kongo. Ndio anafanya yake huku. Mimi kwa hata nifuate brother huko wote tueneane huko Bujumbura. Juna papenda sana. Muyale huko ni. Tunalala huko tunafanya kazi. Mani wewe indirimbo zawe wazisore muri Kongo canke zose wazisore hanye? Hapa Bujumbura ni kwa producteur ende. Producteur. Fresh Peak Music pon Radio Rasta. Radio Rasta. Uramuzi yake sio mwana. Ndio alikuwa producteur wangu, ushasikia. Ndio lakini hivi nishamueba. Nishamuacha. Hivi tushatoka. Hivi tunaenda kwa sauti kuwaka. Mbega yenye kusajia zinakiwe. Kwa kuwaka. Rivo J muri Kongo uravuyeyo uje gukorenga mu Burundi. Niki kintu wa mu Burundi hazokungukira wewe? Hapo Unacheka lakini kwa ndio mnanisaidia kadogo kadogo. None Rivo J nkubu leta yovuga ati tumufashe ujya mwana twabonye ko afite ingabirano. Rivo J akitaba ubutumire muri leta. Rivo J yosigura iki? Mana Rivo J. Oya Rivo J we yosigura iki? Yipresenta we ati jewe Rivo J. Sigura Rivo J. Zamana Rivo J. Rivo J none nkubu umushefu yokugomwa vraiment ati tuyage mbwira biography yawe umeze gute bimeze gute mu Kirundi? Chef wangu au vipi? Uyu mushefu ari wese yoza nga mu Burundi. Chef gani? Wa Burundi. Chef wa Burundi. Sawa chef gani? Chef wetu wa Burundi nzima. Au chef gani? Ushefu ari wese. Umutegetsi wari wese yovuga ati je nagushimye. Tuvugane menye biography yawe. Menye cyo ndagufasha. Hapo sielewi tena. Kwanza wavuze ngo hapo zinda muzi misisi na hanu bimbi nzahabu cyane. Cyo tuma kama njoo misisi juu kule kote tushatembea tunafanya business ya kwetu kule kote nzahabu. Misisi tushatembea. Warazanye nzahabu mbere. Tuwatafuta hela. Wewe ntanzabu wajuzanye na kamwe n'ubugrama nka 50 wajuzanye. Kazabu. Nzahabu. Lakini sikupata dhahabu. Kupata dhahabu tulikuwa tunafuata mama tiere tu. Nilikuwa na watu tu nalikuwa na watuma wananifanyia makazi. Mimi nilikuwa tu ni boss tu naangalia. Mimi nalituma tu watu wanafanya tiere, wanafanya mazao. Kazi nyabaki bakugirira. Bakora kazi nyabaki abo bantu. Watu wangu ya kazi. Na hivi banatumika kazi ya kufuata maoro na hivi wanawakia kule ndio yuko anifanyia hayo makazi. Unajandoma kama uliniona ni kweli uliniona. Niliona kule. Kwani nifumbo yako haikwafi au badilisha gikwafi? Sibadilisha maana kama sasa mtambo utaona. Au ndio dawa zako. Sio dawa. Mimi sifanyi dawa. Rivo J. Urisiga mkorogo. Hapana mimi sifanyi mkorogo. Kumengi intoki zawe zirabigaragaza. Sifanyi mikorogo. Akesi no mengo hamwe aratukura. Tunatulia ndani tunatulia ndani tunaikaa tu joto nini tunaanza kuija sasa. Eguyu yabikuba je usanga yari yabibonye. Mkorogo ni ya mafuta bisiga yuko yo guhindura umubiri. Niambie kwanza kitu kimoja mkorogo kwanza kufahamu mkorogo ni pesa. Kufahamu mkorogo ni pesa. Wewe ukafahamu mkorogo wewe wambaye jacket ya $300. Unaona mafuta ya nanga haya mafuta wisiga yo kuyambitsa. Sijambizia lakini mimi nikitaka kupaka mafuta. Mafuta ikibaka kidogo inakoka ni 200,000. Jo, wewe mafuta 200,000 nini mafuta kweli? Ewa, Berry Chris arakumva zo kwaki. Yako mafuta ile 200,000, ikiwa nusu sana. Ikirato
ewe gaye cameraman mfashe iki kirato umuhungu kirarenze kwe ntukivuge nabi n'amashokse ndo arameshe gose arameshe n'ipantaro n'ikamati ya chini tap tap Rivo amashesheti yavuze ngo arameshe lakini tunaona kama pena tu kuvaa hii tu, lakini iko nzuri sana. Kwa tasahau ambaye none man. Kwa tasahau ambaye. Isaha. Sawa. Kwa tasahau ambaye. Hiyo Kirundi shamba tangu nguvu sana lakini tunaelewana pole pole sivyo? Mitakoresha umwanya. Jereka basi sezere. Wewe sezera. Ngenda mbaza kantu kamwe. Rivo je dutegezwa kumurondera. Rivo je turacari kumwe muhungu turacari kumwe kabisa. Yes bakunzi ba Flip GTV uyu ni Rivo tutupe kapela mzee twende. Unajua mimi yo mu Kirundi sibaki nguvu na kapela lakini taimba tukambuka kwa Kirundi yo mu Kirundi sawa twende. Uruwanje sho sinzekera nureka kandi niwe bu sinzekera nureka naho wavuka urukundo n'ubusa iwanye nawe afite kirezi chizama iwanje uri nyenyeri murika unasikia kadogo kale jamani kadogo primuziki yoba yoja gupresenta Rivo J yoja gupresenta primuziki hamwe yoramuka ibaye muri no mwaka muziki yangu primuziki hamwe yoba Rivo J yoja gupresenta ati I am musician from Misisi kwa Misisi banshamiambia kwa siku nafanya kazi ya muziki ndakubajije primuziki yoba Rivo J yo presenta yoja yoseruka yoja bo yoja muri competition nk'abandi baririmbyi ahiganirwe za miliyoni hapo vingo sikatuma milioni yes bakunze Flip GTV reka tubemere neza nuko natwebwe Rivo J vuba muto wa bidondo atazi ni Kirundi na ingo na chazi atabilo no mwenye pa Kirundi yakijua shona kinga maswali ndio kingaliki mimi na yana ngesa kama ananipita ni kidogo lakini hata mwenye Kirundi yakijua bado hayakijua kwa kile pia Kiswahili mwambie kana kama bidondo mwambie kana kama bidondo kitamwambia brother wangu na yeye Kirundi bado yakijua Kiswahili tu ndio kingana nakielewa na wewe lakini tuambie kwanza basanii Barundi bakongomani benye banatumika hapa Burundi ni wana kinaona basanii wa Kongomani wanatumika hapa Burundi peko kwa bidondo peko Mr Champagne nani na Kisdan sio Kongomani yule Kisdan yule ndio nafahamu sasa wenyewe wananidia tu mauda sawa twende bidondo Mr Champagne na nani Mr Champagne ndio benafahamu kwanza wale kwanza wa brother wangu wa Kongo wanafanyia hapa kazi na mimi mwenyewe sasa ndio najitana mimi kwa kama nakumbani yako nakumbania asante sana mzee heshima kwako kabisa tap yes bakunze wa Flip GTV murakoze cyane turabakunda cyane yari koresha umwanya ari umuntu ati presenta ke sinigira yi presenta ariko jewe ndi presenta koresha umwanya